Tuni caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal ca ka rak rel lai. Nambar dal 13 caang 30nak. Sihmanhsehlaw Kaleb nih mi zapi cu Moses hmaiah a daihter hna i khulrang in hung kal u sih law hung um hnawh u sih, zeitintiah ṭha tein kan tei khawh ko lai, tiah a ti. Cu tikah a sin i a kalmi hna nih khan kan do kho hna lai lo, zeitintiah kanmah nakin an ṭhawng deuh, tiah an ti. Dal 14 caang ruknak khan ka hun rel ṭhan lai. Cun Nun fapa Joshua le Jefuneh fapa Kaleb ram a hung ngiathlaitu hna lak i aa tel vemi hna nih khan an puan an thleh i Israel mi bu ningpi sinah khan ngiatthlai awkah kan hung ṭawlmi ram cu ram ṭha hringhran a si ko. Bawipa cu kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai, cawhnuk le khuailiti in a luangmi ram a si ko. Biakam Thar chungin Timote sin Paul cakuat pahnihnak dal khat caang sarihnak Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun mi ralchia ah a kan ser lo, ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter. Kan relmi Cathiang kan zapi te caah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin ni caan ah kan nunnak a kan ngeitu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Cun hi bantuk in Pathian bia i hrawm kho ding in ṭuanvo a latu hna DVC cung zong ah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha langhter ka duh. Caan tawite chungah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi dingin sawm kaan duh hna. Nihin ni ah hin kan Kawlrampi kan boruak cu chim hau loin lungfak lungkuai in ngaihchia mitthli tla in caan kan hman lio caan a si. Mi tampi kan khuaruahnak a pit i zeitindah kar kan hlan lai ti hi fiang lomi, a mawmi bantuk ah a nungmi bantuk in caan kan hman lio a si. Sihmanhsehlaw Khrihfami hna cu zei bantuk thil kan ton hmanh ah Pathian bia in thazaang kan lak ṭhanmi le kan i hrimh ṭhan khawhmi hi cucu a sunglawi taktakmi le mi thluachuakmi kan sinak a si caah nihin ni ah a sunglawi tukmi kan ni le caan ah hin kan boruak chung cungah hin zeitindah Pathian bia in kar kan hlan lai ti kha caan tawite chung thazaang lak ding in sawm kan duh hna. Kan Baibal ca ka rak relmi kha kan zapi nih kan hngalh cia dihmi a si. Biakam Hlun i ka rak relmi nambar chung ta kha kan hun zoh a si ahcun Pathian nih Israel mi hna cu cawhnuk le khuailiti a luangmi Kanaan ram kan pek hna lai tiah bia a rak kamh hna. Cu ram cu va ngiatthlai ding ah Israel mi lak i an phun ning cio i pale pakhat cio thim hna law ram ngiatthlai ding ah va thlah hna tiah Pathian nih Moses sinah a vun ti tikah Moses nih Israel mi lak i hruaitu hna cio kha a hun thim hna tikah kan zapi nih kan hngalh bantukin phun 12 an si caah minung 12 an si. Kanaan ram ngiatthlai dingah cun an va kal tikah cun cu an va ngiatthlaimi ram cu Kanaan ram pakhat kha a si. Sihmanhsehlaw thawng an hun phorh tikah phun hnih in an rak phorh. Phuaih hnih in an um tiah khelkhat in cun kan chim khawh. Phun phuaih khat cu minung pahra an si, phuaih khat cu minung pahnih an si. I minung pahra phuaih nih cun zeitindah thawng an hun phor ti si cun kan hei ngiatmi Kanaan ram cu a ṭha tuk hringhran. Cawhnuk le khuailetin a luangmi ram a si ti kha a si. Cawhnuk le khuaileti tiah ti duhnak cu ram ṭha tuk a si ti kha a chim duhnak a si. Sihmanhsehlaw tiah an peh. Sihmanhsehlaw cu an khua cu kulh in an kulhmi a si. An khua chung i ummi minung hna cu an ngan tuk i kannih hna cu khaubawk men kan si ti si. I cucaah cun kan do kho hna lai lo. Kan minung sinak le an minung sinak kan cuai thlai tikah hin kannih cu zeihmanh lo kan si caah kan do kho lai lo ti kha thawng an hun phorh hna. Cu tikah Israel mipi pi kha an ngaih a chia i an lung a zor i an tha a chia i an ṭap an hram. Zei ruangah kan do kho hna lai lo timi bia nih khan an nun kha lungthadernak lei ah a kalpi hna. Sihmanhsehlaw phuaih khat a simi Joshua le Kaleb nih cun zeitindah an ti ti cun kan hei ngiatthlaimi ram cu a ṭha hringhran. An khua kulh an khua cu a kulh zong an kulh ko. An minung cu a ngan papi an si ko. Sihmanhsehlaw Baibal ah ka hun relmi kha Bawipa aa lawmh ahcun kan doh khawh hna lai, kan tei khawh ko lai tiah thawng an hun phorh hna. Cucaah cun kal u sih law. cu ram cu lak ding in i tim uh sih ti kha thawng an hun phorh hna. Hika zawn ah zeidah chim ka duh i langhter ka duh ti si ahcun thil a dik a hmaanmi pakhat cungah hin hmutu hi phun hnih peng in kan um. Khelkhat in kan chim sun vawlei cungah hin minung hna kan nunnak kan ram hi ram khat a si ko. Vawleipi pakhat chungah kan nung. Sihmanhsehlaw kan nun lamthluan i kar kan hlannak ah hin kan kar hlanpi dan hi phun hnih in a um peng. Mi zeimaw nih cun thil kan tonmi, kan nunnak ah kan tonmi kong ah siseh, nihin ni kan tonmi kan boruak kong ah siseh, ralchian karhlangmi tampi kan um. Zei ruangah kan minung sinak kha hram kan bunh peng, kanmah le kanmah kan i zoh peng, kanmah le midang kha kan i tahchunh peng tikah cun zeihmanh ka si lo timi nih hin kan tha a kan chiatter peng. Nihin ni ah kan tonmi boruak zongah cucu ruah awk a tlak ngaingaimi a si. Kanmah sining in cun zeihmanh kan si lo i kan rampi kan i ruahchanmi sining hi kan phan kho men lai lo, kan phan kho lai lo tiah a timi tampi kan um ruangah thawngṭha thawngṭha chimnak a si ko na tein ramkhel lei kong biafang kan hun hman a si ahcun CDM cawlcanghnak zongah karhlan a duh lomi tampi kan um. Kan ruahmi cu a tampi lai natein mi zeimaw nih cun ruahchannak kan ngei lo ti bantukin bia a chimmi zong tampi kan hun theihmi a si. Cucu zei ruang ah dah si ti cun kan minung sinak kha fak tuk in kan i zoh ca a si ko. Kan minung sinak an midang he kan i tahchunh peng ahcun zeihmanh lo pei kan si cu zeidah kan ngeih ti kha kan i tlaih peng. Cucu kan nunnak lamthluan zongah hin midang he i tahchunh peng nun kan ngeih si ahcun lungzornak kan ngei peng ko lai. A hlei in Lai miphun, Chin miphun cu mui le sam ah midang ramdang mi kan tluk kho dih hna lai lo. Chaw le va zeitluk ngei kan i ti zongah mi ramdang chaw le va ngeihmi kan tluk kho hna lai lo. Catang sannak i fimthiamnak kan ti zongah kannih kan sining cu chim tlak lo lawng khi kan si rih. Cuti ka ti tikah khin kanmah le kanmah zeihmanh lo tuk i chiahnak kha ka chim duhnak si lo. Midang he kan i tahchunh ahcun midang nak cun kan niam deuh hrim hrih rih. Zei ruang cun kan ram sining nih a ngeih. Cu bantuk in kan sining rumro lawng te hram kan bunh i kar kan hlan ahcun midang hmai ah dir kho ding hohmanh kan um hnga lo nihin ni ah. Sihmanhsehlaw Joshua le Caleb nih an timi cu Bawipa aa lawmh ahcun kan doh khawh ko lai tiah an ti. Cu bia cu nihin ni ah kan thazaang siseh tiah thazaang pek kan duh hna. Thinlung a dammi pawl nunnak hi hlathlai tikah midang he aa tahchunh lomi nunnak hi tampi an si ti hi mifim tampi zong nih an chim ṭheo tawnmi a si. Midang he naa tahchunh peng, kaa tahchunh peng ahcun kan santlaih lonak lawngte hmuh si hnga. Joshua le Caleb nih cun Bawipa ah khan hram an bunh caah kan tei khawh ko lai an ti. Nihin ni ah kan nun lamthluan ah kan teinak lam a simi hi kan Pathian bak ah a si. Cu kan Pathian ahcun kan nun hram kan bunh ko ahcun minung sinah an cawlcangh a herh vemi kan cawlcangh ve ko ahcun Bawipa hi aa phuang hrimhrim ko lai. Kan nun ah hin teitu dirhmun ah kan si ko lai ti kha cucu thazaang pek kan duhmi hna si. Ramkhel kong lawngah chim ka duhmi a si hrimhrim lo. Kan nun lamthluan ah hin teitu a si lomi minung tampi kan um. Phaisa nih maw a kan sal, zu sal ah maw kan si, silole vawlei cung thilri sal ah maw a tangmi tampi kan um. Nihin ni ah cu bantuk phaisa nih a salmi minung si ding kha Bawipa nih a kan duhpiak lo. Zu nih a salmi minung si ding kha Bawipa nih a kan duhpiak lo i kannih cu vawlei nih teimi zumtu si loin vawlei a teitu zumtu dik, zumtu ṭha, zumtu hmaan kan si ding kha cucu a biapi taktakmi a si. Nihin ni ah hin kan nunnak hi Bawipa ah hrambunh ko hna usih, Bawipa ah chia ko hna usih. A biapi taktak vemi cu Bawipa aa lawmh ahcun kan tei ko lai ti an ti bantukin nihin ni ah teinak lampi kan kan karhlannak ah hin teinak kan hmuh khawhnak ding ah hin Bawipa lawmhter cu a rak biapi taktakmi si kan nih Khrihfa mi caah cun. Cucaah cun pei kan rampi huap zong in thla kan cam lengmang mi Bawipa sinah bawmh kan hal lengmang mi a si cu lungthin tak in biatak in kan nun thinlung kha Bawipa hmai ah ṭhum hna usih law Bawipa sinah bawmh hal hna usih ti zong kha cucu thazaang lak ding a biapi taktak mi a si. Kan nunnak ah kanmah tein teinak timi hi minung sinan a tlawm taktak mi si a um lo ti usih law a pelh hmanh khi kan pelh hnga lo. Pathian nih hin teinak a kan pek i kan nun ah teitu dirhmun kan si khawhnak ding ah le. thazaang ṭhawnnak kar kan hlan khawhnak ding ah hin Bawipa nih kan nun a pen nih a uk lawngah cuti kar kan hlan lawngah teitu dirhmun kan si ka hung hnga. A donghnak lei ah Timote ka rak relmi ka kan zapi nih kan hngalh dihmi a si. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun mi ralchia ah kan chia lo a ti. Nihin ni ah vawlei kar kan hlannak ah zei ruangah dah kan ral a chiat tuk tawn? Thaizing ah zeitindah ka ei lai i thaizing ah zeitindah ka kar hlan lai tiah lungrethei khuaruahhar vansang in kan ral a chiat tuk tawnmi hi ruah lo awk a ṭha hrimhrim lo. Ka chim ṭheumi ka hun nolh ṭhan si ahcun keimah pumpak sining cun thaizing ah zeidah a cang lai ti kan hngal kho bak lo. Atu dih hmanh in zeidah a cang lai ti kan hngal kho lo. Kiptu ah zeidah a cang lai ti kan hngal kho lo. Kan nih Kawlram boruak chinchin ahcun kan hngalh khawhmi hi a mawmi dirhmun pi ah khin kan dir. Sihmanhsehlaw kan i fian dingmi pakhat cu thaizing ah zeidah kan ton lai ti kan hngal kho lo natein thaizing a ngeitu Bawipa kan ngeih ko ahcun khuaruahhar vansan in um ding kan si lo zia kha Cathiang nih a kan hngalhtermi a si. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun Thiang Thlarau nih a kan pekmi nih cun ṭhawnnak lam ah kar a kan hlanpi i ralṭhatnak lam ah kar a kan hlanpi i mah le mah i uk khawhnak dawtnak tu in kar a kan hlanter ti kha cucu a biapi taktakmi si. Pastor ka si caah ka siaherhmi te nihin ni ah kan duh lonak kan langhternak te ah hun bet chih ve ka duhmi cu mi tampi zong nih an hun chim lengmangmi CDM kan ti tikah hin zoh dawh lo pi in tuahsernak ṭhalo pi in va um len le va au khuan len ding kha cucu aa ri i tinhmi si bal lo. Mirang biafang kan i hlan a si cun non violence tein Kawl holh kan i hlan cun a cian ma phat taw ni tein khan kan duhnak te langhter ding kha cucu a biapi taktak mi si. Hi bantuk i kar kan hlan khawhnak ding ah hin a biapi mi cu mah le mah i uk khawhnak ngeih a hau. Kan thin a lin cio ho paoh kan thi a lin cio sinatein Bawipa sinin a rami mah le mah i uk khawhnak kan ngeih khawhnak dingah Bawipa kha sawm peng a hau. Pathian nih kan thinlung hi a uk lo ahcun minung sining tham cun minung zia tham cun nihin ni ah hin atu a detara kan ṭhat tiah tlawmpal ah khin a buaimi minung kan si. Sihmanhsehlaw kan nun hi Thiang Thlarau Pathian nih a uk ko ahcun mah le mah i uk khawhnak kan ngai lai i dawtnak tein kar kan hlang lai. Cucaah nihin ni ah hin duhnak langhternak ah hin daidam tein le dawh le rem tein lungfim tein fimkhur tein duhnak a langhtermi ram tampi nih teinak an hmu ti kha ram kong tuanbia zongah tampi kan hngalhmi si. Cu kong tu cu tampi kan chim ti lai lo i nihin ni ah thiluannak zong hi um hlah seh ti kha kan duhmi a si. Hi bantuk caan chungah thilinh tuk in hru hru hrang rang in va kal ding zong kha a rak si hrimhrim lo i Pathian sinah mah le mah i uk khawhnak nun kan ngeih khawh ding zong kha cucu kan hal ding le kan nun ah hin kan langhter ding a si. A hlei khun in Khrihfa mi hna nih cun kan biakmi kan Pathian hi nifatin te kan tuahsernak ah a hmai kan a hmai umnang kan neh lo ding a biapi taktak. Khrihfa mi hna nun cu hitihin pei si cu tiah mi nih zohchunh awk tlak cawn awk tlak in kar kan hlan ding kha biapi taktak mi a si. Cucaah Bawipa kan lei a ṭen ko ahcun, Bawipa aa lawmh ko ahcun kan nun ah teitu dirhmun kan si ko lai. Baibal i ka relmi ramngiat thlai awk i a va kalmi, ramngiat thlai ding i a kalmi hna minung pahra hna cu thawng ṭhalo a phortu hna an si. A donghnak ah Baibal ah aa ṭialmi number i ka hun relmi hnulei ah aa ṭialmi cu rai in an thi dih ti kha si. Pathian thil kan kalpi tikah hin Bawipa nih hin a si kho lo tuk e, a si kho lo tuk e ti kalpi lengmang hi a kan duh piak lonak a langhnak a si. I a donghnak bik te ah mifim pawl nih an hun chimmi bia te hi kan thazaang si dingin hun chim chih ka duh i Vawlei cungah hin an ti a pawng le khanan positive in a ṭhatnak lei in khua a cuanmi hna nih cun a buaibai tiah ruahmi kawhhran kan chim cun piattana tiah ruahmi kha caan ṭha an va ser ti, opportunity an ser, an ser ti, problem ti ruahmi kha opportunity ah a si tiah an thlen e, an ṭhatnak lei an kalpi ti. Sihmanhsehlaw negative tama a si kho bal lai lo tiah atu i kan hun chimmi hna minung pahra dirhmun in khua a cuanmi hna nih cun a ṭha ko e tiah caan ṭha kan hmuhmi zong kha Opportunity kha problem tu ah an va thlen, piatana tu ah an va thlen ee ti si. Cucaah nihin ni ah hin nangmah sinak le keimah sinak cu a si kho lo ding thil a tampi khe ko. Sinain Bawipa he cun Bawipa ah cun zeizong vialte hi an si kho ti hi kan nun ah a thar in hngal ṭhan hna usih law kan nun lamthluan ah nihin ni kan kar hlannak ah siseh a ra laimi caan chung i kar kan hlannak vialte ah hin kan nun ah hin teitu zumtu kan sinak kan langhter khawhnak ding ah cun Bawipa kha kan nun ah uktu ah kan chiah hrimhrim ding kha a biapi taktakmi a si. Cucaah Bawipa a lung aa lawmh ko ahcun kan tei khawh ko lai. Cucaah a biapimi cu Bawipa lawmhter hna usih. Kan nun dihlak kha amah kan pek ahcun Bawipa hi aa lawm hrimhrim lai i kan lei a ṭeng lai i teitu nun kan a ngeimi kan si ko lai ti kha nihin ni thawngṭha nih a kan sawm duhmi a si. Kan zapi te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pe kan pek piak ko seh. Amen.